Perkenalkan, saya orang tua dari Almahira, Khairazen Hutagalung, atlet dari Sonic Swimming Club. Sejak gabung di Sonic sekitar 2 tahun yang lalu, sudah banyak perkembangan dari Almahira yang saya lihat. Karena awalnya belum tahu berenang sama sekali, hanya di sekitar kolam-kolam, di tempat-tempat waterboom. Nah, sekarang dia sudah bisa pakai gaya bebas, gaya dada, gaya punggung, dan gaya kupu-kupu. Dia sudah dapat medali sekitar hampir 30 medali saat ini. Bagi kami, orang tua, Sonic ini bukan hanya sekedar klub renang, tapi bisa dibilang adalah keluarga baru buat kami. Dan jiwa kedisiplinan tinggi itu sudah tersalurkan kepada para murid. Terima kasih.